Yazi into yale internet guys, singazigqibela situja apha zihambisa nje ixesha kanti sesicreator nje enye community. Ndikhumbula ndingafuni ujoyina uTikTok abantsithi asuka i-childish laa nto leya ndirayithi mntu apha kulaa lali nguFacebook. Nyani xa ndifika apho kukho abantu abazipushela nje i-content yabo amnyanzelekanga uba ujayive okanye wenze ezaa challenges. Abantu abafana noBrad lo wesithuthuthu ubanitsi. Ndikhumbula ixelele yenyama uba ibhayikhi le yakhe izikuta zezazimenqa zaka-Mr D zigcwala phaa ka-KFC. Wanga kanti uMr D no-Uber Eats bengangeni elokishini kodwa bathafathwa baqhuba phaa bonke bahlale kasi. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Bendi-enjoya nyhani la content kaBravo nee-bikers bahambe bayodoneyitha somewhere. Ngumntu ogrand nyhani kuBrand. Ndikhumbula ndimbone eshowini eGooks ngenye imini eyosapota. Ndizothi gqi ngevidiyo yakhe ngenye imini ndithi enqa kutheni ethetha in past tense njengebhayikhi yakhe ucela ithongo. Kanti hashem uBra wafumana i-accident watshayiswa yenye imoto kwezindlela waphela amputathwa omnye umlenze. 10 kilometers after leaving Kimberley, I was hit by a car head on. Ayipheli mandla mos liyabisha yo-off nge-wheelchair ofisini ngoseyonzakele. Nangoku bendisanombona shem ejinxela apha elayisha la wheelchair yakhe ebhek uyakwazi noziqhubela ngoku. Rutman kumandi ukubona usemandleni man sibulela impilo jani. Enye i-out ndadibana nayo kuTikTok nayo nguBoot Gibson nezaa zitori zakhe. Umsebenzi wokuba mawutya imali yam wena. Ngifuna noba ingakanani. Ndazombona for the first time e-East London last year kulaa roast kamafa nobethusile. Uba ndandingagezeli yena futhi apha kule picture because alo yes nala wheel alignment ifoni ingekho perfect. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Awased ukuva umjito ubuswelekile yazi. Nikhe niyeke babhanxa ke bebuza i-cause of death xa kuthiwa umuntu uswelekile amagqwirha ndini. I-memorial service yakhe izabe iseqonce Friday ngeJune 16 umuntu okwaziyo ukuya. Umngcwabo wona uSaturday nge-17 kwezalali zaseDurbank. Uyacelwa nomuntu okwaziyo udonate man ngaloo nto anayo ukuncedisana nomngcwabo. Nazi i-details apha kule poster ucontact nje ezaa numbers ufake isandla.